Ah, cu biahalnak cu very controversial. Aho kha biapi deuh. Hriamnam maw biapi deuh minung ti kha si rua ka ti le. Van chim u si law khi an pahnih in cun a biapi tuk ve i asinain a pahnih hin khi zeitik caan ah hlah khi a van biapit le zeitik caan ah hlah khi hodah hriamnam le maw kan pan deuh lai minung tamnak hlah vai focus kan tuah deuh lai timi khi kanmah sin le vancung um lengmang. Cu zei hla si ti si ahcun atu na van chim bakin thapal dothlennak hong chuak. Mipi biatak tein tha van tho le CNF zong nih hriamnam kan van zalh le CDF pawl nih hriamnam van zalh le a zatawk kan nei. Asinain kan duhmi taktak teinak khi ral kan van i tuk taktak ah khan vai ral tuk kho ding dirhmun tiang hin uh, herhmi capacity thil tuah khawhnak mu capacity van te ko kha kha kan nei maw timi kha question ngai si. E cucaah cun khi khattelei kam khatin a van si bak ah khan vai khi training refresher training NCO training officer training ti khan patak tein kanmah chung zong kan van i tuah. Cucu zei hla si ti si ahcun kan hriamnam neihmi hi effective tein kan hman khawhnak hnga ding caah khan kan raltuknak ah hin systematic tein le strategically tein move kan tuah khawhnak hnga ding caah kan tuah khawhnak hnga ding caah ti khan he training kan van pe ṭhan. Le cun khat le kam ah van chim ka van duh hoi rihmi cu ke front line i ralkap pakhat ral a tuk khawhnak ding ah hin US hna nih cun a hnu le hin minung pali an um hau ti thil a rak timh piaktu. E kan hnulei rih camp pahnih an va kah lio ah khan kan CS Chief of Staff ka ka hal le zei zeitluk in hla si ka ti tikah hriamnam he bak ti kalmi kha 140 kan si te. An hnu i kan duh herh pawl vialte an kan zalh piakmi le an kan tuaktan piakmi le zeizei pawl vialte kan tuaktak piak duh a kan dihlak hi operation ah hin minung ai telmi cu 350 kan si ti cu. Cu ca cun a chel chel ahcun khi uh, vai kha minung kha vai a biapi lem lo kan ruah tawn nan minung zeitluk hna biapi khan le kam ah hriamnam kha van biapi ṭhiamṭhiam mi cu ka ti hna hung chuak. Le kha tikah atu zong vai nih uh, ka hawipa vai nih India nih bia ka hal le tu hi CNA hi hriamnam vai vai hi a bikin KIA sinah nan lak ko lo maw a ka ti le cu hlan ah cun KIA sinah kan lak a dik. Atu hnu hin cun hriamla nam an kan pe cemmi hi SAC in si cang la dah tiah ka ruah ko. Tiah ka leh. Zeruang te cun camp pathum chung kan lakmi vialte kan zoh tikah le kan hei timi cu minung kan tam a si si ahcun minung kan um si ahcun hriamnam kan kawl. Hriamnam um ahcun minung kan kawl. Le cucaah cun hi hna pahnih hi vai ai rual tein a kal hau. Le cucaah cun vai khi uh, khi minung zong kha hriamnam kha khi effective effective taktak in a hman khawhnak ding tiang khan vai uh, tuahpiak ve kha hau. Le cucaah hi hna pahnih hi khi hmunkhat te a kalmi si. Le cu hlan ah cun khi kanmah zong nih kan rak ruahmi cu Hriamnam lo cun minung kan kawl kho lai lo ti kan rak ruah. A si lem lo. Minung kan um ahcun hriamnam ai kawl. Hriamnam um ahcun minung chuak. Le hi hi vai khi a pahnih khin hmuh thiam khi a hau rua tiah ka ruah. Kan lungpiang ko la dah ka ti kai lo me.